menyenangkan hati Tuhan. Martang yang mahitam. Asini rohama dihamu doho dami nasien di matamata. Doho nasien anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhuna dihamak kadonga sahapur siaon. Tabigi majuhata ni dibata nagabi ujahan dihitala mamula akaulot tasadariong ima natar surah di Rombid dutulu ayat 25. Ibana do dipadiri dibata bain habang saparasian marhiti-hiti sia kaporsyaon dimudarnai asa dipapatar dibata di si hati korana ala naung di bonus matana akadu sana juru marhiti-hiti labas nirwana. Kristus Yesus telah ditentukan Allah menjadi jalan perdamaian karena iman. Dalam darahnya, hal ini dibuatnya untuk menunjukkan keadilannya karena ia telah membiarkan dosa-dosa yang telah terjadi dahulu pada masa kesabarannya. Demikian firman Tuhan. Saudaraku, judul renungan kita hari ini adalah perdamaian karena iman. Sering kita mendengarkan pengampunan Tuhan tiada tanpa harus ada dari pengakuan dosa. Sebuah keampunan, sebuah perdamaian, sebuah kehidupan tidak akan ada jika kita tidak mau saling hidup menerima. Jika kita tidak mau berseru dan tidak mau mengampuni dan diampuni. Maka Paulus mau menyatakan demikian. Perdamaian karena iman, artinya perdamaian itu kita diperdamaikan kepada Kristus oleh karena iman. Dipitori, dipadua, mardingga kita doho debata soholan anak na marhiti anak na Yesus Kristus soholan ala ni hatan debata soholan ala ni hapor siaw ala ni sada hapor siaw na saya tajuk tadi tadok sola fide ala ni hapor siaw taido mabek kita saat tutikion gabibui mardinggan maraleale, berrekonsiliasi, dohot debata. Alani molutung masai di iglesia kita imana madok di bagasan nguluta di padiri do dihita habangsa parasiani olan marhiti haporsiaon di mudana asa patar hati goran na siya benongicak. Alani madihita di hamak kadong asa haporsiaon. Jadi kita pindah mangudu dang sediri tapi kita nuain. Dang bui biholan na mangasahon ala ni guguta. Dang bui bita pangasahon ala ni pikirata. Dang bui ta pangasahon manangaha. Alay mulud idok di bagasan hatanan na bedina kaningani nunga di padum. Nunga di pitori. Nunga di pasada. Marhiti haporsyatay. Iba-hiba na hinabalgan ni haporsyatay. Ay haporsyat taido patadaw kita anak na imanak kaningani na mangudu di sakat do di loham mo ni rohan ini bata. Atong ima naing di bagasan ngulut tadi makaduan. Halak namar haporsyaw ni tubulu mangalaka. Ya halak namar haporsyaw ni dakyay mana ganggu rohana. Halak nama kaporsyaw ni di patau do ibana mangula kon lomo ni rohan ini bata. Ya haporsyaw ni ido gabe sadabe kita tidak pernah ragu melangkah. Karena Tuhan telah berdamai, karena Tuhan telah memperdamaikan kita. Di pasada di leon nariko di bagasa kita. Soholan ala ni haporsyaon. Atau kaporsyay matuhat Yesus Kristus di bagasa ngulu na mangalihon na patauho kita obartu sakka na. Amin. Maulihan timaliho ali Tuhan di bata. Marhiti haporsyan namin Tuhan hita dahamiho. Amin.